Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O tej godzinie Zbawiciel pragnienie cierpiał na krzyżu. Niech da chwalącym Go pieśnią pragnienie sprawiedliwości. Niech głodem prawdy ich przejmie i zaspokoi Go sobą, by grzech od razu w nich budził, a cnota ich pociągała. Niech łaska Ducha Świętego proszących tak usposobi, by żądze ciała przygasły i duch oziębły zapłonął. Błagajmy Ojca i Syna i Ducha ich Najświętszego. Niech Bóg otacza nas pieczą, gdy w Trójcy Go wysławiamy. Amen. Nie chcę śmierci grzesznika, lecz aby się nawrócił i miał życie. Swojemu słudze wyświadczyłeś dobro zgodnie z Twoim słowem, Panie. Naucz mnie trafnego sądu i umiejętności, bo ufam Twoim przykazaniom. Błądziłem, zanim przyszło utrapienie. Teraz jednak strzegę Twego słowa. Dobry jesteś i dobrze czynisz. Naucz mnie ustaw swoich. Zuchwali knują przeciw mnie podstępy, lecz ja całym sercem strzegę Twych postanowień. Otępiało ich serce od nadmiaru sadła, a ja znajduję rozkosz w Twoim prawie. Dobrze to dla mnie, że mnie poniżyłeś, bym się nauczył ustaw Twoich. Prawo ust Twoich jest dla mnie lepsze niż tysiące sztuk złota i srebra. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Zmiłuj się nade mną, Boże, bo prześladuje mnie człowiek. Uciska mnie w nieustannej walce. Wrogowie moi wciąż mnie prześladują. Liczni są ci, którzy ze mną walczą. Ilekroć mnie trwoga ogarnie, w Tobie, Najwyższy, pokładam nadzieję. W Bogu, którego słowo wielbię, w Bogu pokładam nadzieję. Nie będę się lękał. Cóż może uczynić mi człowiek? Przez cały dzień mi uwłaczają. Wszystkie swe zamysły przeciw mnie kierują. Schodzą się, czyhają, śledzą moje kroki. Godzą na me życie. Ty zapisałeś moje życie, tułacze, i przechowywałeś łzy moje w swym bukłaku. Czyż nie są zapisane w Twojej księdze? Odstąpią moi wrogowie w dniu, gdy Cię wezwę. Po tym poznam, że Bóg jest ze mną. W Bogu, którego słowo wielbię, w Panu, którego słowo wychwalam. W Bogu pokładam nadzieję, nie będę się lękał. Cóż może uczynić mi człowiek? Wiążą mnie, Boże, śluby, które Ci złożyłem. Tobie oddam ofiary pochwalne, bo od śmierci ocaliłeś me życie, a nogi moje od upadku, abym w światłości życia chodził przed Bogiem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Zmiłuj się nade mną, Boże, zmiłuj się nade mną. U Ciebie moja dusza szuka schronienia. Chronię się w cieniu Twych skrzydeł, dopóki nie minie klęska. Wołam do Boga Najwyższego, do Boga, który wyświadcza mi dobro. Niech ześle pomoc z nieba, niechaj mnie wybawi. Niech hańbą okryje tych, którzy mnie dręczą. Niech ześle Bóg miłość i łaskę. Między lwami spoczywam, co pożerają synów ludzkich.
Ich zęby są jak włócznie i strzały, a język jak miecz ostry. Wznieś się, Boże, ponad niebiosa, nad całą ziemią Twoja chwała. Zastawili sidła na moje nogi i pognębili moją duszę. Przede mną dół wykopali i sami wpadli do niego. Serce moje jest mocne, Boże, mocne jest moje serce. Zaśpiewam psalm i zagram. Zbudź się, duszo moja, zbudź harfo i cytro, a ja obudzę jutrzenkę. Będę Cię chwalił wśród ludów, Panie. Zaśpiewam Ci psalm wśród narodów, bo Twoja łaska sięga aż do nieba, a wierność Twoja po chmury. Wznieś się, Boże, ponad niebiosa, nad całą ziemią Twoja chwała. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Nie chcę śmierci grzesznika, lecz aby się nawrócił i miał życie. Biegnę nie jakby na oślep, walczę nie tak, jakbym zadawał ciosy w próżnię, lecz poskramiam moje ciało i biorę je w niewolę. Błogosławiony mąż, którego Ty wychowujesz, Panie, i pouczasz swoim prawem. Módlmy się. Boże, Ty dałeś wytrwanie w dobrem świętemu Kazimierzowi, żyjącemu na dworze królewskim i narażonemu na pokusy świata. Prosimy Cię, abyśmy za jego wstawiennictwem nauczyli się odrywać serca od radości doczesnych i dążyć do wiecznych. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki.